Ukiormanna timersornermi unammersuarner kommuneqarfiit naadagaaffeqatingiinnermilu kissaqarfiit akimorluippisut kisiartariallagaa taallartikkaluttuarpoq Greenland Strongest 2020 nunatsinni nukittuneqqusaanneq nuummi inussuimmi ilulissani Københavnamilu aallartilluinnalerpoq malinaalluarisi fitnesskiillimik piginnittoq Alanjul unammersuarnermillu aqqissuusoq ilismasortaralugu nukittuneqqusaanneq maani koonna TV-ikkut malinnaaffiissoarput uanilu unammersuarnermi peqataasussat tassaaput Kim Nummingaanit Kim Ulrik Lorentzen Julunguaqaru Veteran Salluunga iluissanit peqataaput julunguakkut Johan Kikki Veteran Christianguaq langilu taavalu 105 kilo taallugu uqimaassusillat tassaaput Tatja Gabrielsen Nikolaj Johansen Amma Andre Ungoran taavalu 90 kilo taallugu uqimaassusilinni unammeqataassut Bjørk Lange Christensen Pavia Nielsen nilu tassa uqimaannerni uqimaassut tassigiingitsut neeqqutaraluit unammineq ingerlasussaavoq taavalu unammissutaasussat taakkua nassuaqaalaariarutiit tassa aalaannilu ukua unamminermi atortuusussat sikikkiartulaassavagut tassa siullermik taanna taaneqartarpoq kaassasuk aalaanni taanna kaassasuk sunaana qallunaatorluutuulift so siullertut isiginnaartut qoinaarussuaq tikilluaqua saammaani siullerparpaasumik inu toqqaanartumik allagaatitnermi ilulissaningaani Københavnmingaanillu tikilluaitsi ni biliorluussaas 75 sinnaagasi qanga 1400 nimmertarparput massak 75 sinnaas ni bidunorsaajarappusi okay takku unammersuartitinermi ukuassisamannaat soorsisamannaat peqqutigalu pingaartisimaatsu assigeqqissaasalluta assigiit isumaqarpu imanna peqorseneqassangani qalluna ayugaap imunukalas ayugaapput imanna peqqutigalugu ukua isigisasi assigersuullaqqissaarsu unammiqatigissagut isumaqarpoq ukua assersuutinaarlu una kaassassumik taasarparput soo kaassassuk qanga kaassas ippassaani sissaliarami nissiarsuar taan sissamingaani tiguarlu kappunikuua taamatumaana kaassassuk okay kaassassummi tassani una siulliuteriarlugu kaassassuk uungassaagut qajaq una qajaq qajam taasarparput international lock uani detectives una qajaq immikkut sanatinnikuuarput uatsinnut ima baasillugu pingasut assigeqqissaat aina nummi København nassiunikuuarput ataaser ilulissan amma unaqqeqqissaaq 101 kiluuvoq imaqarnani tassangaanik appaattut pingajuattut umimman taasarpap aina umimmak tassangaanik oqinnerni 230 kilo tiuarlu nammallu arpaliutissavaat 12 meteri tassanukina sukkanerpaajunersoq tassangaanik nakkaserlugu ayugu borsuit pingasut assiingitsupput siulleq 80 kilo qeqqanittoq 100 kilo oqimaanneq 120 kilo amma 12 meteri sukkaniutsik arpaliutissavaani maani nummi salilleriltik ilulissani ataasiakkaart Københavnmingaanillu København ilulissani taakkoqqissaat unammisutisa imaassinnaau assersuutigalugu una 25 kilo qadipata iman isikoorpmaan nummi se ilulissani i København minma qadipata allaanerlarlu kisianni 25 kilo all right tikilluaqiitsilu tamassi tassa Alanjulip nassuiaqarpa uani inersuarmi isiginnaartut 75 sinnaasinnaaput taavalu amma coronapilluumalittaasassat malilluit isilernermi assatik spritsimik sileqqaarpaat taavalu amma ungasissuseq taanna atorlugu inuit ilaqutaarit immin qaninnerusinnaappu kisiannili allat imminnu tungasintorulaarlutik issiatinneqarpu so patsortoringinorsambat ilaqutaasaneeraltik taalu immikkuutaartik kisen una allaqqaataani oqaluttuaassagan etsuna corona una millersimavaatigut allatukaa qassarnissaq massak allatukaarnaa qassarnermi massak una piviusungorpoq toqqaannarsiullerparpaasumik koinaama oqaluttuasaanerani una takutitilerpugut toqqaana Københavnmingaaniik ilussaningaanlu unammersuartitun taamani uut fitnesskilimi standard okay tamas taamaaliorpugut taavadassa oqimaassutsinut asiingitsun piasunut agguataarsimapput tassa 90 kilo taallu
uqimaassusillit 105 kilo taallu uqimaassusillit taavalu ukua 105 kilo sinnerlu uqimaassusillit. Yes. Das ukua unamissutit uqimassut pingasupput. Astangulaalarnikuput uani Andre qallaaningaanik 105 kilo taattussaaluarmiuk 106,5 ammuqarsinnaanginnami qaqiniku uqimaatsunut. Ajungila unammisserpaa uqimaatsut kimmikkut julunguakkut kristianguakkut iluarmiullu divisi ilularmiut unammisserteqalup qallaaningaanik aamma qaqqaniittut taatsi nikkulaat taalu Abraham am Københavningaanik unamissutisivat qaqqaniittut ataani Björk manumingaanik taalu paavia ummanimingaanik oqaruttuassartaa paavia ummannarmiuoq kisianu lumaang tigequsaanginami ilulis kommuneqatigamiuk ummanemingaani ilulissale ilulissiarnikuuq unammiaarnar peqqutigalu pataasilaarniarsiuk pissanganartua aamma uani ukua su assingitsuppa kisiani naligittoruussuupput assersuutiginnaagallu qaqqaniittut nikkulaat taatsilu Amma qallanaani taana imminu assi unammissa poqanillutik appa uani nukittunasoqa appa uani parlagaa tassani pissanganartoruissuuq unammillernermi taa pissanganaqota amma uani imannak naligissagaloorpa taamainissinikuarput uani kivittinerpaaq oqimaassut naapertorluit uanil kivittinerpaaq oqimaassut naapertorluu qanu annertutigisumik nikinganersut amma tassani atorneqartussaami naligissagaloarpata ima inassisimao ayugaasoq Ammersoarlun ayuaanikoq uani sisamani assersuti unammiffini ayuaasimauni marloriarluni appala taasianerlu ayuaasimapput ayuaassaaq taa kisia naligippa suli taa uqimaassutikkina kivittiinerusumanersoq taanna naapertorlu atussaguut international strongmans regler okay das taat pissanganartu taastaa naatsorsuutigeerparput naligittussariarmata pissangaqataassaasi tapersorsuaqataassaasuku inusuttuaqqat Qunusuiltik sassarput takutillu kalaatsiunissarsuuqanunu kuttugutisisianersut pattaatissavasila Tassalu unammersuarneq uinanguaq allartittussaaoq unammersuaqataasusat piaqersarneraani ilaqutaasutilaat uqaloqatiilaangualaarlu tassalu ukiukingulliit arsallit nunatsinni nukittunerpaartaasu panaana iluisaningaanniit maanga isiginnariarpoq saalamit mulaloraansen unammineqaallartilluunalerpoq illiulluneqaneruppa minutimakku pissangana ummakka kassuttoorlun pisiniarfimmiikkamaa pisiakpuujorsmaak pissanganermu qarsaatikkaallamiinnerma issari pissanganerpa аттаависсуаармаани инерсуармуа пеқатаагана иммикуармуани pissanganerlunila unamissut sorlormit ilin pissanganernersaassu oqimaaneri issarluissanerpa immaa una qanu taasarpauna qanu angin tunuaniittara atiapuujortoorpa taanni pissanginerua isiginnaarlorniarna qoi taaluaamma maanga najukiartorsinnaangitsut ilulissani iluissimmersortarfiini isiginnaartoqarpoq aamma takullattaayumaarpagut aamma ilulissani naleqqami aamma katerisimaartoqarpoq taulaam Københavnami targetimi timingissartarfimmi aamma najuttoqarpoq taamaalissuni nuuk ilulissat Københavnilu pissiaqatingiittussangerput aammalu soronami sineriammi nunaluallanikuunea tiivikkut nittartagaatигуллу малиннаасуам pissaaqataasinnaapput tassalu unammersuarneq аллартиннissamilut piareerluinnerpoq aalani iluliarmiut ansortugaat qa iluliarmiut takulaartigit alaterilaariaatsi ja No, kingusin utoqatarpu kingusinaalаарtarpumma toqqaanneriarmat. Ja alaterifiiniarsiit. Yay! Qasunanana target. Mikkile. Ja. Må vi lige se jer vinke? Hey! Doch Gott, der guk, og gemanderne, og gå der ud, nu minganik, si sama put, okay? Nu minganik, si samat, nu isap manganik,
Der er jo idudisani amma sisamat. Sen atas umannam jo. Der er qassuna marluk. Qassuna marluk tohaqa tam sivikitisumik noticed. Takkum mata. Ima qodtu sattaqada persona biarasamaniku ta assersuutitut qassuna nukittunerpaq Mikkel Light. Qaqqusaniku alo apportaala milaasussaaloarlun kisanni sulifiatagoq ilaasissinaanginami kisanilu weekendsin sulisarnani. Aha. Der tullinguuppoq ukua tas nukittunequsatani uani unammissutsimi oqaruttuaraassuara uani unammissutsimi nalungilars ama unammineruamit psykologi assingitutiullu periarfissineqattaram uani aallartissaagut 180 kilo. Der er 10 kilo karslu qummukariartorlu ta kisian isumaqarp ama kivitsiniartut nammine aaliangissavat ap uuna 180 kilo kivikkusuppara ilaas imma kivikkusungila taamana strategeerlu amma imminusipaarlutik qummukariartussapput ta tamarmik ataatsikkut oqimaassutit tamarmik una aallartissavat tassuunatiullu nammine aaliangerlu okay taqorlorsinnaarsi 180 190 200 210 220 qasuartissagamik Tamatumik, namini aaliangissavat una 180 allartillni. Tan allaqqaasiutiarlu qayamut qaya 5 kilokaarlu qumuqaartussaavik. Se una allarteriarta. Uani amma kadaallaan nukittunerpaaq ukiu pingayussaa massaksi semassaa tiqoqqinniarpaa anersagu tunniullu. Uani amma nukittuffimini 401 kilo misilinniarpaa. Isumaqarpoq qallunaanunnaanni nukittunequsaattuni DFSami forbundet med rekord til at 400 euro. I sommer på 401 kivikkunni uqaangissagut taalilarsormiqatiunna ligilerluit. Pissangaartaassa skamiissaasavasi, okay? Godt. Takkuk. Nummiut unamisussa piarerpat. Ja, siussiullu. Kimme. Ja, grønnak. Uani siussiullu. Kim uyarak Lorentzen. Kadasnan ugiver mit bingaussa bisartaan i går. 27 nu gør rapport. Amma sanigulala larsimassani massak unno sassifo kilo innao. Unga. Godt, du singusu nu mingan ikke. Nikolaj Johansen. Nikolaj Johansen 25 nu gør rapport. Så sagt du sådan i dag. Og remasser 104,4. Godt. Sjovne er jo i går. Nu kan du nok også have 105 kilo, der er slet. Datja Gabrielsen, nu mingan ikke. Datja 27, nu gør rapport. 99,7. Og remasser. Nakadati Ulsu, sjovne er jo i går. Bjørk Lange Christensen, man nu mingan ikke. En 31 år, 89,9 kilo. Godt. Der er jo de sådan nu, der ser ud. I du der mødt. Una misu sabia kapat. Yes, una der er til Julunger H. Wetterlein. Nak. Amalu Jørgen Kiki Wetterlein. Yes. Christian Ngok Lange. Ej, under oppe. Der er du Pavia Nielsen, nu man er mingan, ikke? Og så skifter vi ind til Mikkel op i København i Target. Yes. Deltagerne, som er kommet på de tunge drenge, det må være Andre Unguarano. Må vi se ham? Han kommer her. Yes!
Andre, dessa, han når ikke lige vægtlimit på 105, under 105. Han er over på de tunge drenge. Yes. Og så den anden, Abraham Carter fra København. Hey! Doch svag. Godt. Uani. Godt. I lyder med bjerget, København, er I klar? Ja, man. Godt. Vi tager dødløft. 180 kilo. Er der nogen, der vil løfte den? Vi starter på 240. 240. Gak. Yes. 240 standard. Nu mute. Hvad kunne I tænke at starte med? 180 kilo. Bjørke, der går ramnet til ordentlig strategi år, om en nulsbamne år. Kan du give til selv i ordene andre der var? 180 kilo kan vi kunne slå. Er du lige sådan en lille spjæret, hvis raskilo også bese? Max 180 kilo sabut. Kina har sagt til kus på dagen nu. Bjerre sagt sådan der. Godt, Bjerre sagt til lag. Wow, der er syv, så man så giver vi til at putte. Bjørk, nu minger han ikke. 180 kilo. Der går. Det er opvarmning, eller? Opvarmningen i som er rapport. Jeg viser jer lige, hvad der er korrekt. Hvordan det bliver korrekt dømt. Okay? Han skal op og låse, så bliver den godkendt. Atat. Ligesom uden rejak, der skal låses stabil. Atat godkendt. Okay. Og Lalina, så de har 75 sekunder. 1, 2, tryk. Atat til butikken 75 sekunder. Luft, psyke. Godkendt. Okay. I du der med? Der går la. 180 kilo. Kinane giver vi til dig så. Kike. Kikke. Kike giver vi. Jørgen Kikke Vetterlein. 32 år. 114 kilo. 180 kilo lige sådan bilder bare, der går la til. Jeg bare gætte, hvem der vil løfte næste, hvor meget det vil løfte. Oratisen nav but. Kik. Rekord til jer. 180 kilo med. Dødløft til mig, uden i gasser som med. Alright, yes. Doch. I du der med, gennem giv vi til at kunne sætte op i du lyserne. Pavia Nielsen, umane mingan ikke. Pavia rekord til at gasse som med 215 kilo. Altså kanskje det 180 kilo giv vi der bare. Sådan, doch ræk. Asat til bordet, asat til bordet. Mi pagin usiuraktaram. Appe. Mi pagin usiuraktak. Okay, Anso, er du der med, der giver givitsin her på mig? Tässä masakut sinnari allorput. Godt. Nu mute. Rassi givin her bad. Giver. Godt. Bjørk. Bjørk til 200 kilo. Asat rassi her bad. Bjørk gip. Gasses som rekord til 270 kilo. Okay, Romuga er toppet.
75 sekunder allarteret put. Gammat du så saqaani pitullusai. Godt. Unarta Bjørki Bavialu. Unammipput uqinnerni. Okay? Godt. Ansu, iluliarmiut qaskiilorniarpise. Tulli kivitsusussat 190 kilo kivissuat kihikkut paaviallu. Kiki og Bavia. 190 kilo. Ap. Okay. Uani pissanganartua. Pavia. Bjørkilo. Pavia rekord til 215 i år. Kiki. Kiki 190 kilo. Alright, sådan. Han vil have 240. Nikolaj. Der er du Singo på Bava Nielsen, man er mingeren, ikke? 190 kilo. Ja. Okay, Isa. Sådan. Korrekt. Masakut wow nu miut. Nu bugut. Nu mione. Nikolaj Joelsen. 240 kilo. 240 kilo. Undskyld, 230. Du går på. Hvad? Ej, miskommunikation. Bjørk. Pavia Nielsen og Milsata. Masakut 230 kilo. Kiviler bare. Sådan! 230 kilo! De går med så godt. Oppe. Godt. Elis sæt. Elis render op. Pingasut 200 kilo kivissuat. Pingasut 200 kilo. Okay. Una missannatua imanna toqqana sakaatitsiga tata kiloi suingilaars kat sen siullerparpaamer puut am ilausi nuannaaqa taassasi oqortoasaanum toqqallaalerpuut ta ukua iluyaami karaaleqatisi amma tapersersussaus amma naumingaanik okay. Ansu kenan siulliuniartoq.
Kikki, 200 kilo. Døløft, skassasuk, masak, hvis I er bag, rammer til tøgt. Kikki, 32, nu gør rapport, 114 kilo, sådan er du. Kikki, rekord til jer. Det ser ud, den rekord, så 200 kilo. Der går der til at give vi sender af massakut. Kender du fik ud, mand? Kender du fik ud, mand? Arret! Hey! Kip! I vil sådan en gang ikke rekord til en gang 200 kilo. Okay. Der er masser af Bavia, Anso. Christian og Givitakaso. Christian Lange, Asatsutar, 200 kilo, Asakashiusugu. Christian Lange, 26. gjorde rapport. 130 kilo, sådan. Christian og rekord til 230 kilo gasse summe. Han giver sig selv til bare 200 kilo. Sådan. Godt. Så det bisarabes. Bare ved med sig videre bare. Bare ved Nielsen, man er min gang ikke. Si bange sådan 200 kilo. Giv sig selv til videre bare. Alright. Sådan. 200 kilo. Godt. Der var nu mingan ikke, nu må nok report. Nu med Nikolaj Joelsen. 240 kilo, giv sig selv til dødt, altså til der bare. 240 kilo, nok. Den næste er til København. Yes. Rakamadon er sikkert allerede se. Ja! Opvarmning, sådan. Mikkel, København, target. Yes. Hvem løfter? Abraham. Abraham på 240 kilo. Yes. Må vi se. Tag plads. Abraham Mip, rekord til jer. 290 kilo. Gassa summe. Han er København med. Philip Bitt om med. Du styrer showet fint. Sådan. 240 kilo. That's it. Godt. Hvad hedder det? Godt, der kunne sige nars uerne. Så Abraham Mip. Nemlig jeg længere siden af var stroppet i sender til i gør sig til at der også slukket. Abraham der er det yngre, man til en nappa. Og så når der kan det der på dange lagt. Nemlig er længe så at. Men så godt. Datjer. Gabrielsen, sjovt er jo i går 240 kilo. Og så krasjer til dødt. Men så lader bare under der går så så se. Bare vi er, eller du ret så på. Datjer. Nicolas, on a mis pour shoot. Alright?
Amma uani, assoryuk. 240 kilo. Sådan. Opvarmning. Okay, and so, it is going to ingasanya opise. 210 kilo med pingasukivitsissaput 210 kikki siussiussane Op. kikkiungitar kikki kishi. Så kishito. ap Okay. Mikkel. København Target. Hvad er jeres næste move? Hvem skal løfte? Andre starter ud med 62. 62, okay. Vi tager lige Ilulisat først med deres, og så tager vi 62 fra her fra Nuuk, og så tager I 62 bagefter som til sidst. Okay? Okay. Godt. Iluliam mute. Kishi. 210 kilo. Kishi rekord til 200 kilo. 210 kilo bevikkunniu. Personrekord til rigtig så var. 210 kilo. Hey! 210 kilo personrekord til rigtig bare. Frisk svar. Der giver han i julukken, med Christian var. Han så du godt. ap Christianua massakkut kivitsissoo maanini paakkingussiungaatialaarami akornusorsuilaarpo Ja, nalungi lapput. Christian var. Dødløft til rekord til 230 kilo. Massakkut 210 kilo. De ser sig til den. Han er givet op bare. Sådan. Og sagt til en ret. Godt. Der er bare ved at give vi til ringe op, jeg har set. Bare ved at du synger op. Bare ved at der er meget whisky vil op bag. Bare ved at. Man er min ikke. Rekord til 215 i år. Man søger 210 kilo. Giv vi op bag. Godt. Nu mingane, der bør så solare sig til at mane. Arret. Sådan. Og frisk godt. Wow, nu mingane ikke. Men så godt. Kim Ujarak Lorentzen. har sagt til det rar. Giv sig til 260 kilo. Har sagt til det bare. Kim is warming up at 260. Rala så Kim med rekord til 370 kilo. Ranger ned du så op, og som er godt. Der bør så at se. Yes! Der går ikke at bombe ned, så kan jeg med. Godt. Mikkel. København. Ja. Target 260 kilo. Hvem er det, der skal løfte? Andre løfter 62. Andre, der skulle miste dag. Hvem er det? 260 kilo. Giv det bare. Andre. Rekord til jer. 280 kilo i dødløft. Han gør sig lige klar. Gratulation så Amma.
Kivingi toonikit. Periarfissaqarpsuli marlunnu kiveriassallugit. Okay? Godt. Andre 260 kilo, takula. Arret. Jeg fandt sådan en meget om nær cykelasna, der går til stå. Der bare så på. Hey! 260 kilo. Sådan. Højtalet rappej. Godt. Anso. Så må jeg slippe sig. Har du lært på sig? Massagut inuit pingasunasi 220 kivisuat. 220. Kender sig så gør. Kishi. Kihi up. Kishi. 220 kilo. Kishi, der er rekord til en range. Risavak 10 kilo. Mik massak 220 kilo. Det kunne jo personrekord til Risavak. Okay? Okay. Vi synger nok. Uani, scoreboard, der kunne sige nase. Namasiguta, kikkusiuttungon nassut qaskilu kivissamana rat. Okay? Amma, ilviarmut amma. Københavnerne med din næstik. Kishi 220 kilo. Personlig rekord. Nej. Kishi bok. Godt, du synger på Christian Ork. Christian Ork rekord til 230 år. Med 220 kilo. Michi det filer bare. Rakalale rasu gamma tornir suk. Hey! 220 kilo. Christian Ork. Korrekt. Massaku bisanganartua. Anna Pavia. Pavia rekord til at ramme 215 kilo. Massaku 220 kilo. Misilder bare. Det kommer der slug Pavia. 88 kilo. Det er også masser til godt. Pavia umana mingan ikke. Unam nosungaami. Umana mingan ulisjasni. Tangasimana kaka. Kammat du så på Pavia 220 kilo. Pavia 22, det er jo rapport. 22 år, 88 kilo. Er der 220 kilo? Hey! Korrekt. Pavia Nielsen, nu er det mingerne 220 kilo. Pavia agera sæt. Sådan. Bjørke siger, du er så på regner. Bjørke København, nu med nogle report. Massaku Bjørke 250 kilo. Nu mingerne ikke, der kunne til at bare 90 kilo. Bare vi er under missersukker. Bjørke. Rekord til 270 i år. Hun er under 7 ting i Sangila. 250 kilo. Ja!
250 kilo. Og fræk. Op. Godt. Mikkel, København. Hvad siger København? Begge mine løfter, de tager 82. 82. Ja. Hvem løfter? Er det andre, eller er det Abraham? Hvem? Undskyld. Abraham. Abraham. 280 kilo. Godt. Vi skifter over til Andre. Ja. Udgangsbetydeligt meter. Undskyld, den fik jeg ikke lige, Mikkel. Hvad sagde du? Vi skifter over til Andre. Er det andre, der skal løfte nu? Ja. Andre 280 kilo. Yes. Andre. Andre 29. gør rapport. Okay, Massi sagde 106,5. Massagut 280 kilo. Sin personlige rekord. Giver bare. Bare gør jeg fra. Jamen, så går jeg fra. Alright, 280 kilo. Da nisega mat. Ashiliata ayurtipa. Ja, utaqaffiq la sabut. Se una nuannequ ta hay guys. Imanna kibisortaaloorta toqqaanna immiunneqarput. Det vil sige YouTube bikut takoqqikkusukkusigit ajornangitsuarsaam takusinnaawasi. All right? Okay. Teknikkikut ayudulaata utarfiiqqissugut. Okay? Uani massakut 72. Nikolaj Johansen. Nikolaj Johansen. 270 kilo. Kivilak bare. Nikolaj rekord til 310 kilo over. Gassa summe. Tatsilu tas unammer sortu sabut. Uane. Når det ikke kan være meget til istillet. Kivitsin si ustak. Sådan. Træk. Hvad siger man? 72. 270 kilo. Hvad siger der til Qassi? Godt. Under misserta, Dacia Gabrielsen. Amma 270 kilo. Kissa sadidut. Tiuler bare. Nej, kom en tiusser. Tiussengelet. Nikolaj Dacido. Under misserput. Gamma Tornier Sigit. 270 kilo. Amma under. Dacia rekord til 300 kilo gassa summe. Sådan. Hvad ligger i sort der på? Korrekt. Hvordan er det? Idulian miut, København miutsu. Iduat singikallartikisa, iduat saqarpuut, utaqqissaasumik uagut. Ingersarsorpuu maani. Godt. Kim Ulrik Lorentzen, 300 kilo kissassaatitut. Qummuqaartorner mini, tiulerpaa. Kammattussaras Kimmi 401 kilo. Ussumik gut. Misilikkusuppaa.
Okay, ni bidu sa akasa si tawa. Ayo ko ilang minuto po to hak. Sa'yo no kilo ani kivikuni kimmip o kiman namni siutung rasasa. Okay? That's it. Ni kuraso na ringi put. O kiman namni tu siu rasapok. Christian wa 220 kilo. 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 Ja. Der er masser af 101 kilo i lavene jo. Det og Randi til det kæmpe rekord til 370 år. Og så ikke ringer du så på. Okay. Mikkel. Vi er på igen. Vi er på igen. Okay. Hvad hedder det? André. Lykkedes det André at løfte 270 kilo? Ja, han fik 82. 82, sorry. Den er godkendt. Ja. 82 godkendt. André er med København. Med København er med. André og remanderne. Nummer 2 er Sapok. 280 kilo kan vi gennem jo. Nummer 3 Christian og Lange. 220. Uani. Og remanderne. Bjørke. 7 er Sapok. 250 kilo gennem jo. Bare vi er 220 kilo. Ja. Uani der er 105 kilo ne. Masakut 7 er Sapok. Abraham med. 280 Sapok. Ganger du så sig hej. Ilriam nyt, utaqiput, skibili sitä, kanu ypise. Ayungirangot masakut siullaqpaamik yuulunguaq kivittisussanngorpoq taavaat kigkikki kivitseqqissinnaangaluarnani unitsippai nukinisipaarusukkamingi allanut. Op. Der masakut kigge. Yuulunguaq 230 kilo kivissua. Op. Der kigge. Yuulunguaq paavialu tak sulinga saput. Kiggi unikpoq 220 kilingittaoramiuq. Op, okay. Yuulunguaq Christianguaq singa sap oqimannerne tassana. Tassani unammi på masakut kina nummer 3 usana så ilulisani. Uani 230 kilo kivikkuniuq. Christianguaq nummer 3 ngora sasaq. Atan. Okay, givat. Godt. Der er masakut. Yuulunguaq. Yuulunguaq kivitseqqannerpoq. Yuulunguaq. Christianguaq masakut. Christianguaq. Yuulunguaq siuttungora sapok. Nummer 3 usuni oqimannerne. Der er nogle misser der Christianguaq. Nummer 3 er sassita nogle misser på tassene. Ja, rart, der var så sådan mere sygt. Uani Yuulunguaq. 27 øre på 134 kilo op. Ret. Christianguaq 130 kilo op. Og man synes simpelthen ikke, så situationen så gør resten. Yuulunguaq rekord til år 270 år. Ret. Christianguaq 230 kilo. Attakke sagt rekord til Angua. Masakut paavia tunuan ikani piaqarsarpoq. Paavia umanaminganik. Utaqqilaasua paavia 88 kilo. 230 masak misillerpaa. Vi er lige 2 bag.
Vi har lige 2 minutters forbindelsesstøj, så vi rykker rundt i det hele. Så det er lige lidt tid, Abraham. Og jeg ved ikke, hvad der sker med Andres nu. Nej. Bavia, der var så på turen. Okay. Kişen sürdü maslanı kadar füsa rapport bir ömür onu. Ingen sakın ya onu. Godt. Mikkel. København. Ja, Hvor er vi henne? Hvem skal løfte, og hvor mange vi, kilo? vi mangler Abraham på 82. Abraham på 280 kilo. Okay, der. Abraham 28, nu gjorde rapport. Rekord siger 290 kilo amme. Come on! Abraham nævner Givikko Niu. Tungu Sak. Hey! Okay, der tjert Nikolasu. Abraham med 6 tungo på 105 kilo, der er så vidt. I så var på går, der tjert godt. I synes, I skulle sagt. Godt. Kender du singo på henne? Godt. Abraham 280 kilo. Sjutunger på 105 kilo ned. Nikolaj Johansen 300 kilo. Giviler bare. Under Givikko Niuk Sjutunger sa 105 kilo ned. Okay. Ha, bisønner sjartua. Kan I sjartua? I mikor til sjartua. Yes! 300 kilo. Nikolaj Johansen, Sjutunger på. Godt. Nikolaj rekord siger 310 kilo. Så de 10 kilo med der fisser rapport. Sådan er på god dag. Der er tjek godt. Kan du ikke stå sådan, så der er 300 kilo, hvis I lader bare. Og ret. Der er tjek 300 kilo, kan vi ikke gå ned. Nikolaj så. Marceau se tjek Sjutunger på. Der er til rekord siger 300 kilo. Der bør så se. Okay? Sådan! Nalito swangorat, numinganek, kasunat rangerpat, 20 km. Okay, ansorturat, sumi på. Masakut Bavia 230 kilo appasa med det så. Op. Krydser bakka. Når jeg så bare give vi sig af. Bavia, Nielsen, umanaminganek. Attash, you so papa milao. 88 kilo, 22 når man gør sådan her. Umanam jo sådan her. Kaka.
Der bør så søg. Anna! Ja, ada ko talo po. Okay. Anso, kan du ikke service? Christian Masakut 240 kilo. Okay. København 0 er på. København Mikkel. Abraham. Abraham er lige blevet overgået af Dacia og Nikolaj på 300 kilo. Hvad siger I? Hvad skal I nu? Han vil prøve 300. Abraham vil prøve 300 kilo nu. Abraham. Lidt syg. Han kommer nu. Abraham var så godt 105 kilo, der er sødt. Nikolaj Dacia, du er misser bare. Han er 300 kilo. No, you first. Hvis I lige så giver vi dig bare. 280 kilo personlig rekord, så giver vi bare med sekunderne. Giver vi kun jo personlig rekord, så rigtig så bare. Abraham, giver vi kun jo 105 kilo, når det er ret særligt sabut. Godt, bisangen er sært, du har. Hey! Anna! Godt. Giv ingen i toppa. Hvis man rapper, kan der snart ingen anden, og gå og søge sig ud toppet. Nikolaj, der til du. Du ser så under det med, berærer for sig, så er det meget sådan ikke. Berærer sig sådan i Abraham med. Okay. Er du der med? Giv vi dig bare, Jonna. Eller Nej. Kina er der kilo under. Christian har 240 kilo. Hvis I lige kan op bare. Op. Okay. Kina, du synger på dig, er du det sådan? Er du det sådan, Jørgen giver vi til Renere 250 kilo, du sanger med. Op. Der er der op op den. Op. Okay. Nu minger han ikke. Uagut. Hvad skal det på? 340 kilo. Kim med 400 kilo, men standard med 340 kilo. Giv sig til det, skal vi lade på. Der kan nå så. Yes. Ami, så må rapport 340 kilo, giv vi kun jo. Og gemanden om næste utung og afsted så. Kisian pas suara pok ama kok ngusah sinau, ama susuk sinau. Kisian gamat tosyuk. Op. 340 kilo. Okay, Lisa. Sådan. Godt. Mikkel, hvordan står det til i København? Target. Det står godt. Hvad siger André? André vil forsøge på 300. Han vil gerne forsøge på 300. Er han klar? Ja. Okay. Hvis André løfter de her 300 kilo, så bliver han nummer 2 i de tunge klasser. Det lyder godt. Indtil videre. Okay, indtil videre. Du fræk. André, okay, manden i bok. 106 kilo, 5 minutter, masser af bok. André, 300 kilo på dit kunjo. Nummer 2, nummer 2, jeg kan så, okay, manden, ne?